Filçu, brak rada benim kalemimi, bozma benim kartamı. Bän isteerim doorutmaa senin yannışlıklarını. Vaf! Senin kartanda yok Kanada. Bu hiç diil serioz. Vaf! Filçu, bu Evropanın kartası. Kanadasa bulunêr uzakta, Poyraz Amerikada. Bän işittim sokakta, bir adam telefonda sölärdi kimäsä, ani neetlener gitmää Kanadaya. Onuştan bän sandım, ani Kanada bulunêr neredäsä yakında. Çadır tarafında. Dostlar, yarın biz gidecez gezintiyä. Bir pek anılmış bayıra yollanacez. Ura! Gideriz Antarktidayı açmaa! Köpeksiz orada pek zor olacek. Pek zor. Bän sizinnän barabar. Vaf, vaf. Diil Antarktidaya, Filçu. Biraz taa yakına, Kıpçak bayırına gidecez. Eer varsa haveziniz, elbetki. Bizä annattılar bu bayır için okulda. Bän kayılım. Bilmeerim, neredä bulunêr bu bayır, ama bän pek isteerim gitmää. Anam brakarsa, elbetki. Senin mamun işidärsä, ani sän kelepircik bütün gün smartfonu elinä almayacan, o seni diil Kıpçak bayırına, ama Kanadaya salverecek. Kanada uzakta. Vaf. Pek uzakta.